KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Timersortarfimmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut maanna piareerpugut. Tassa angutit inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniunnerat ullumikkut aallartiligivippoq. Uani unamminermi siullermi malinnaaffigilikkagut tassaapput taartunik kiatillit akuleriit, tassa peqatigiiffinnit assigiinngitsuninngaanneersut arsartut akulerisillugit uani iligiisinneqarput. Uani unammersuarnermi iligiit assigiinngitsut arlaqarneruniassammata taamaasillutik unamminerit ullormut pingasut naammassineqartartussaallutik aakulu unammisassaat Timersoqatigiiffik Nuuk. Ukioq manna pissartanngorniunnernik aaqqissuisuusut assammik arsartartut kattuffiat TAK suleqatigalugu taanna aaqqissuussaq ingerlappaat. Uanilu unamminermi dommeriusussat aamma piareerluinnalerput, makitsisoqariarpat tassa ukioq manna unammersuarnerni unammineq siulleq aallartissinnaanngussaaq. 2019-imi aprilip ulluisa arfineq-aappaanni angutit inersimasut pissartanngorniunnerat Nuuk aamma GSS uani Timersortarfimmi pisoq naammassimmalli angutit inersimasut nuna tamakkerlugu assammik arsarnermi unamminikuunatik maannakkut tassa unammineq siulleq aallartilerpaat. Tusakkagut malillugit qilanaarrateqaat aamma pissangarrateqaat. Taanna una unammineq tassa aallartiligivippoq, aajuku Nuummiut arsartussaat. Suu. Tassa pissanganarpoq ukua qanoq suleqatigiissinnaassutimikkut takutitsiumaarnersuaq pissartanngorniunnermi. Suu, tassa una GM-i sioqqutilaarlugu oqaatigisinnaavarput aamma maani illoqarfimmi unammiuaarnerni Nuuk GSS-imut aamma ajugaagami målinik qulingiluanik. Taamaattumik pissanganarpoq una GM-i qanoq ineriartussanersoq ima aamma qallunaatut taallugu slutrunde. Taakkua allaanerusaramik misilittagartussuseq, qasujaassuseq assigiinngitsut aamma apeqqutaangaatsiartarnermik arsarluarnersut kikkut friskiuppat qanoq. Kisianni ukunani unammisussani Krutsi Akuleriinni taanna aqutsisuussajunnarsivoq saassussinermi aamma illuatungaani takusinnaasatsitut Muusarannguaq. Taakkua pissanganarpoq qanoq aqutsissanersut aamma takusinnaasatsitut ukiorpaalunni takunikuunngilarput Kasper Thorleifsen Nagdlunguaminngaanniit arsaqataasarnikoq aammalu målimiittuartarnikoq Nuuk Nuumminngaanniit Isak Olsen aamma venstre fløjimi isersimaqqaarluni. Pissanganartorujussuupput arsartut allaanerungaatsiartumik massakkut takusaqalerpugut. Pissanganaqaat. Tassa makitsinermi Nuuk siulliulluni arsamik aallartitsissaaq Karlo Lyberth takanna arsarfiup qeqqani nikorfavoq. Uani ukiut marluk sinnillarlugillu pissartanngorniuttoqanngereersoq pissartanngorniunneq aallartiinnaqaaq. Dommeriusut Hermann Kleistmøller aamma Nikolaj Rosing uani unamminermi aqutsisuusut. Unammineq aallartittoq nalunaarmassuk tassa unammersuarneq aallartippoq. Suu. Saassussinermi ammaariaaseq qanoq ittoq uani siulliunniarnerpaat Kasper Thorleifsen, Bruno Sandgren, Muusaraannguaq Ostermann Søholm. Kingusinaarfigiallakkamiuk Nick Andreassenip taamaattumik Nick mianersoqqussuummik nittaavigineqarpoq. Tassa Nikki Sisimiormiuuvoq, SAK-mi ukiorpassuarni aamma arsaqataasarnikuulluni, massakkut Akuleriinni ilaavoq. Aamma taakkua qeqqaniittartuullunilu aamma. Massakkut soorlu una titarnerup killingani arsarniartoq Nick Andreasen. Isersimaqqaarpoq Akuleriinni sinaani saamiata tungaani Aqqalukkuluk Fontain aammalu silataani Karl Frederik Junior Frederiksen, qeqqaniittoralugu Johannes Groth, taavalu Aqqanuka Reimer Underberg, talerpiata tungaaniilluni. Johannes Groth, uani unamminermi isertitaasa siulleq Akuleriinni. Akulerii taassallugu akunnalaarpoq. Suu. Tassa tamarmik maanna ataaseraareersut. Taava una immaqa qilanaarsimanermut pissanganaq timimiit katakanneriarpat. Immaqa sukkatsikkiartuaarnissaa uuma unamminerup ilimagisinnaavarput. Bruno Sandgreen isertitsivoq. Taamaasilluni Nuuk uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Soorluuna GM-imi uani Bruno Sandgreen aamma ateq taaneqaqattaassagunarsisoq aamma pissutissaqarluartarami, sukkasarami taavalu pissinnikkaalluni aamma måleriallaqqittarluni. Taavalu utaqqimaartarluni aamma asuli måleriaqattaaginnarani piffissaq eqqorlugu måleriartarluni. Taamaattumik Nuuk iluaqutigingaatsiartussaassavaa uani unammersuarnermi. Taava tassa unammisaqattaarnerit maanna aallartipput, uku unammisut tassa malinnaaffigisagut Nuuk aamma Akuleriit naammasseriarpata tulliullutik nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqanut unammiumaarput Nagdlunguaq aamma Norsaq HC. Taavalu unnuup kingulliullutik unammisussaat aamma pissanganassaaqaat GSS aamma Aqissiaq. Suu. Suatungerpianinngaanniit Pilutaq Sandgreen isertitseriaraluarpoq. Kasper Thorleifsen isertitsivoq. Oj. Aamma piareertoqannginnami arsap annaanerata kingorna asseriarnissamut aana takusinnaavarput akornusersorneqarpiarani Kasper Thorleifsen isertitsivoq. Suu. Kasper ukioq 2007 kalaallit Tysklandimi VM-eqataammata taamani kalaallinik arsartunut ilaavoq. Ukiut ilaanni ukiut arlallit ilaatigut assammik arsarneq aalluppianngeriarlugu ilaannikkut akooqqittarpoq. Assammik arsarnerinnaanngitsoq aamma volleyball siornatigut aamma pikkoriffigalugu unammeqataaffigisarpaa. Suu. Aqqaluka Underberg Reimer. Muusaraannguaq Ostermann. Minutsini marlunni anisitaasimasinnaagaluarpoq. Kingusinaarfigigamiuk. Suu. Piaarinngikkaluaruniluunniit una kingusinaarneq kinguneqartinneqartussaagami aajuna arsaq angusinnaajunnaarlugu sanimut ajakkamiuk. Suu. Tassa uku Akuleriit aamma nalunartorujussuupput ataasiakkaatut isigalugit ukiut qulit iluanni takutitsilluartartorpaaluupput kisianni ilaatigut immaqa holdiminngaanniit toqqarneqanngitsoornikut ilaatigut ilaapput. Immaqa sungiusartannginneri assigiinngitsut peqqutaallutik. Taamaattumik qanoq imaassinnaavoq ineriartoq. Carlo Lyberth isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nuuk sisamaraarpoq. Suu. Kisianni imaassinnaagami aamma killormut imminnut sungiukkiartuinnaavillutik unammersuarneraasi naammassisoq. Taanna takuneqarajuttarpoq uku akuleriissorneqaraangamik arsartut. Kisianni tassa immaqa ukiut tallimat qulit matuma siorna timikkut sungiusarsimassuseq piginikuusartik ullumikkut tamakkiisumik piginngikkaluarpaa, kisianni Johannes Groth takutitsivoq aamma suli pisinnaalluarluni. Kisianni ukua taamatut sungiusarsimassutikkut inissisimanerat eqqarsaatigissagutsigu qularnanngilaq paarlatsissamaatit ukua Akuleriit pisariaqartingaatsiartarumaarpaat unamminerit ingerlaneranni. Unamminerit maannakkut minutsit tallimat sinnilaarlugit ingerlareersut. Suli isersimaqqaartaakku isersimapput. Carlo Lyberth periarfissarsiorniartoq tigummineqarmat. Inuuteq Isaksenimit taamaasilluni maannakkut Nuuk periarfissarsioqqissinnaanngorpoq. Bruno Sandgreen, Uusaraannguaq Ostermann Søholm. Tassa Akuleriinni aamma bænkimi takusinnaavarput maanngaanniit, Jonas Fleischer aamma immaqa kingullermi 2007-ikkuni 8-mi ilaavoq. Taanna aamma comebackertutut taasariaqarpoq ukiorpassuit unammersuarnernut peqataanikuunani massakkut ilaaqqinneq. Tassa Nuuk uuma unamminerup aallartinnerani tulaqqalluni 6-0-imik taasagaanni assersuisoq aamma arsap tunioralluni ingerlanneqarnera sukkarujussuannginnami maannamut ukua Akuleriit tunioraattarneranni. Imminnut aamma sungiunniaqqaartussaassagamik. Inuuteq Isaksen tunniussereermat Akuleriit tunioraannerat maannakkut ingerlaqqippoq. Aamma isertitsivoq. Unamminermi siullermeerluni isertitsilluni taamaasilluni målinik ikiassutaasoq. Ataasiinnanngoqqippoq attoqqillanneqarneratigut målimiittuusoq akunnattoortinneqarami taamaasilluni arsap aallarfiata tungaanut aallannguatsiarunaraluarpoq målimiittuusoq. Suu. Aamma inuusuppoq René Abelsen Petersen Nuummiut målimiittuat. Taanna kinguaariit nikikkiartornerat Nuummi iligiit ingerlataa taanna ingerlaarujoorpoq. Suu. Oj. Uani immaqa takusinnaavarput iligiittut ukua sungiusimannginneranni ersiutaasinnaasut uani unamminermi ilagisinnaasaat. Suu. Tunniussinerliornerit immaqa unamminermi siullermi pingaartumik imminut sungiunniarnerup nalaani tunniussinerliornerit arlaqaalussinnaanerat immaqa ilimagisinnaavarput. Suu. Tassa akuleriittorujussuupput. Aamma akuleriittorujussuupput tamarmik ukua baanimi isersimasuni Aasiammiorpaaloqarpoq, Sisimiormiut, Ilulissarmiut, massakkullu aamma iserluni Akuleriinni René Ostermann Jeremiassen, aamma taanna pissanganartorujussuuvoq Ilulissani takusareerlugu taanna. Qanoq takutitsisinnaassanersoq aamma pissanganartorujussuuvoq. Tassa Nuuk ineriartornera aamma alliartornera tassani ersarikkami, tassuuna naluara oqaatigisinnaanerlugu uggornartuunersoq timersornerup tungaatigut sineriammi aamma assigiinngitsut ilaajuartareernikut aamma peqataatitaqanngillat, Sisimiormiut peqataatitaqanngillat. Qaqortormiut. Qaqortormiut, Narsarmiut aamma. Suu. Nuannersorsuarmik takutitsilluartarnikuupput. Suu. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu tummaqqasoqarmat. Akuleriit arsamik aallartitsussanngortinneqarput. Assiisarnerit soorluuna sakkortusiartuaaruusaartut. Suu. Timi tassami angutit assammik arsartarnerani taanna ilisarnaatit ilagiikkiuttaramikku timi atorlugu sakkortuumik tigummisaqattaartarnerit unamminerit ingerlaneranni sakkortusiartuaaruusaartarmata. Suu. Karl Frederik Junior Frederiksen. Oj. Tassa. Målimiittuusoq René Abelsen Petersen assiillualaavippoq. Aqqanuka periarfissarsillualaavikkaluarami. René aamma målimiittuusoq tassa unammilluariaraangami niveauni tigoriaraangamiuk arsarluartartorujussuuvoq. Taanna inuusuttuni aamma takusareerparput tigooraangaatsiartartoq. Ukiorpassuunngillat inersimasunut appakaannera. René. René Ostermann, René Eriksen Petersen. Isertitsivoq, iligiit nukarlersaat. Nukarlersaat, sukkanersaat, immaqa paanimi. Taanna futsalimi aamma nunanut allanut unammisartunut takusareerparput. Aamma isersimangaatsiartalereerluni taakkunani. Aamma pissutissaqarluarpoq sungiusarluartuartuugami taanna ukioq kaajallallugu. Taamaattumik sukkassutinilu aamma atorluartarlugu. Soorlu frikastersinnaagaluarpoq. Suu, tigummisaasoqannguatsiarunarami. Suu. Aqqalukkuluk Fontain misiliigaluarpoq. Noah kiisami ila angutit qangamita unammersuartunik isiginnaaratta. Taamaappoq tassa. Qilanaarnikuulluta. 2019-imi april arfineq-aappaanni maani aallakaatitseqatigiinnguatsiarpugut. Tassa Rini aallarluariaraangami måleriallaqqittarami aamma. Isak Olsen. Aamma målini assersuinnarani målersinnaavoq. Aap. Taanna sioqqutilaarlugu Rini Ostermann isertitsivoq. Taakku inuttaaq qungujulasorujussuuvoq Isak Olsen. Minutsit 13-issaat maannakkut ingerlavoq muminnissaq sioqqullugu arsarnermi. Tassa Rini Ostermann aallartikkiartuaarpoq. Suu. Tassa qujanartumik Muusakkut aamma uteqqittut, aamma seeqqululluni sivisulaartumik peqannginnami tassami. Ajutooqqanerat utikaajaalaarnikuulluni kisianni soorluuna massakkut aamma formigissisimarpasillunilu. Isak Olsen tamatumuuna iluatsitsinngilaq, isuata tungaaninngaanniit isertitseriaraluarami aamma Michael Andersenip målimiittuusup nillianertalilaarpaa. Suu. Assiinini. Uan Bruunup tunillualaavikkamiuk. Målmand nuannarivallaarneq ajugaanooramiuk. Aap. Immaqa taava syg qanoq. Kiinaata eqqaqalaannguanut. Suu. Immaqa qinngariummilaarlugu nilliaffigilaarpaa. Illuarpallaarmat Nuuk frikastertinneqarpoq. Suu. Tassa Nuka Peter Ottosen aamma Kujataarmi K-33-minngaanneersoq Nuummiuni aamma arsaqataasarnikuuvoq ukiut arlaqartuni. Immaqa sungiusaqataavallaartarsimanngimmat Nuummiunut ilaanngilaq. Suu aamma silami arsaannermi aamma peqataajuartarpoq. Mikaali ukiorpaalunni aamma ilaanikuunani tigoraallattaavoq. Carl Peter Olsen Motzfeldt uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Assersualaavikkaluarpaa arsaq utersaarnissaanut sillimasoqannginnerani taamaasilluni Nuuk arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Krutsikkut Nuka Peter Ottosen, Carl Frederik Juniorilu silataani arsamik ingerlaartitsipput. Massakkut Nuummiut arfineq-pingasoraarlutik siuaqqasut, Akuleriit tallimaaqqasut. Suli unammineq tulleq arfineq-marluk qeqqanut aallartissaaq, Nagdlunguaq aamma Norsaq HC Qeqertarsuup Tunuani kikkut naalagaanersut taakku unammissutigissavaat. Suu. Aamma taakku ukiut kingulliit, ukiut siuliini, immaqa 2015-imi kingorna taamatut Norsaq HC-p angusarissaaqattaalernerani aamma pikkunartunik nuannersunik Norsaq HC Nagdlunguarlu unammisarnikuupput. Suu. Tassa angisoorsuunngikkaluarlutik sukkarrakkamik taavalu imminnut iligiittut sungiusimalluarlutik aamma taamani eqqaamavara isiginnaartunik nuannarineqarsuartut. Suu. Aamma arsartariaasia nuannerami. Tassa Tom Ostermann Søholm taakkua naqqaniit sanarfinikuuai meeraaneranninngaanniit maannakkut Nuummi sungiusaasuusup. Taava maannakkut Eqalunnguaq Christiansen Norsaq Rosimi sungiusaasunngornikuummat Eqalunnguup maannamut suliarisimasaata takunissaa aamma pissanganarpoq. Suu. René Eriksen Petersen isertitsivoq. Tassa Norsakkut eqqartulaariaratsigu tusakkat imaat sungiusarluarnikorujussuupput inuusuttuaraavoq holdet, aammalu Eqa pissanganarpoq oqareernittut taakku qanoq imminnut nassaarisimassanersut. Aamma siullerpaameertoqaalussagunaramik. Aap. Unammiarngaartunik taakkulu aamma nalunarsinnaasarluni Mikaali assut aallartilluavippoq. Nuummiut isertitaat amerlanerungaatsiarsimasinnaagaluarpoq. Kiagulaannguatsiaramik arsaq aappassaa taarserneqarpoq. Tassa sungiusaqatigiikkami una unammersuarnik aallartinngitsiartoq. Aqaguani sanneqqasoqaalussimavoq. Kisianni tassa massakkumut målinik sisamaannarnik nikingapput aamma tassani peqqutaagunarpoq misilittagaqassuseq, Akuleriinni pigineqarami aamma. Taakkua NÛK-kkut suli oqaatigisinnaanngilarput, aallartivittut qanoq. Nuka Peter aportaammat. Assa. Soorluuna aamma uani unamminermi Ateq René Eriksen Petersen taallattaangaatsiarniaripput. Suu. Sukkalluni siumut sukkasuumik saassusseriasaarnermi ilimini atorneqangaatsiarniarunarpoq. Aamma nunatsinni assammik arsartarnermi saamiit amerlannginnamik. Suu. Taamaattumik una Renip saamiunera iligiinni aamma iluaqutigineqassannguatsiarpoq, aana isertitsinissamut periarfissarseqqikkami aamma iluatsippaa. Suu. Minutsit 17-it sinnilaaginnarlugit ingerlaneranni isertitat sisamat René Eriksen Petersen isertippai. Tassa isikkammini attoraluariarlugu. Suu. Dommeri aamma takunngitsoolaarlugu taanna. Kisianni arsartartuugami. Suu. Unitsillualaavippaa arsaq. Aap. Isikkammini. Imaattoq René isikkammi arsarnerani uanga tassaqaluunniit anertikkartoq takunikuuara. Qasujaattorujussuusarpoq aamma. Aamma futsali qasunartorujorujussuugaluarpoq. Aportaasoqarmat Nuuk sukkasuumik saassussivoq. Aammalumi iluatsillugu Hansinnguaq Lennert, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Team timeout, Akuleriit piumasarivaat. Alianaapput taanna aamma inuk arsaqataasut takullugu ukiorpaalunni assigiinngitsunik timersuutinik ikiortaasarami aamma. Akuluk kommer ind igen. Spiller højre fløj, eller op. Højre bak. Ja. Nej, undskyld, venstre fløj. Venstre fløj. Bak. Yes. Højre bak. Ja. Den går. Ja. Op til så på, men. Ajunngilaq, Mikael ingerlalluartigisoq. Ah, okay. Junior. Sapinngisamik atussavutsigit, mand ikke atortariaqassaaq. Ellers så bliver du bare boldflytter. Ellers så skal vi aftale, at vi skal have en skytte der, og så kan du spille midt. Aatsaat en fløjkryds højre. Una pissilluni måleriaq. Ja. Ingen syvoghalvfjerds, taava alla ammassaa. Ja. Misileqattaaginnassaaq qasseriarlugu unioraluaruk ila. Massakkut kontraannaavunni ingerlaleqqapput. Følg med. Kisianni qanilliutsigu tassa halvleginginnerani aamma taanna. Ila. Yes. Yes. Tre, fire. Tassa aamma Nuup assersuisui unamminerup ingerlanerani suleqatigiinnissartik inissikkiartuaarmassuk. Suu. Isertitsiniarnertik ajornakusoortinneruleramikku Akuleriit taamaattumik allannguilaarnissamik Eqqartuilluni Johannes Groth team timeoutimik arsartunut oqaluppoq. Soo. Taavalu arsap annaasaqattaarnerata ilisarnaatai sukkasuumik saassussinerit taakkua Inuuteq Isaksenip eqqaarpallappaa taakku sillimaffigeqqissaarneqartariaqartut. Minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Aqqalukkuluk Fontain isertitsivoq. Aqqalukkuluk tassa iligiit assigiinngitsut peqataaffigalugit arsaleriaqaluni pissartanngorniuteqataasarnikuuvoq. SAK Sisimiuneersoq aallartiffigivaa kingusinnerusukkut timersoqatigiiffik Nuuk aamma unammisartooqataaffigalugu. Tassa silataaniittartuugaluarpoq aamma nalinginnaasumik qeqqani imaluunniit saamiata tungaani silataani. Taava ilisarnaatigivaa aamma Aqqalukkuluk Fontain. Isertitseqqippoq. Tassa ilisarnaatigisartorujussuuaa marlunnik ataatsikkut pisseriarluni måli teqeqquisigoqqeqqissaaq. Suu. Isertittarlugu taanna. Uanga assersortarallaratsigit Aqqalukkuluk qinngarisarnikuuara nalunagu taamaalisussaq måleraangat. Suu, assersuisut apornagit. Suu. Uneqqissaariarluni taava isikkanut marluk tummassutigiinnarlugit pissittaarami. Suu. Takussavarput uani unamminermi tamanna takutikkumaarneraa uuma peqqinnutigilarumaarparput. Tassa assersuinermi aamma pingaaruteqarluinnartarami, imaanngilaq ingammik maani nunatsinni nukittoorsuunngikkaluarluni aamma assersuilluartoqarsinnaagami imatut arsartut ataasiakkaatut atuarlugit, ilai siuarfigisariaqartarput, ilaili tulanngaffigiinnarlugit silataani pissikkunnanngimmata, taamaattumik oqartunga Aqqalukkuluk pissittussaq nalunngikkaluarlugu ila siuarfigineqanngikkaangata. Tamakkua akisusaramik nalunngikkaluarlugu qanoq periuseqartut arsartut, taamaattumik ukua assersuisinnaalluartut taakkua massakkumut aamma Nuuk oqaatigisinnaavarput iluatsilluaraat massakkumut ataasiakkaannguit eqqaassanngikkaanni aamma taanna ajugaassutigisinnaavaat assersuilluarnertik. Suu, aamma unammineq ingerlatillugu ukua Akuleriit misileraaffiat Nuup assersuiffiata qeqqatut ikanniatigooqattaarami assersuisut nukittunerpaaffiata nalaatigut. Suu. Aqqalu Kreutzmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Målmandi qanoq nikorfanersoq takulluaqqaalaariarlugu inissillualaaginnarlugu sakkortoorujussuanngikkaluamik isertitsivoq. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput muminnissamut. Nuuk 13-eraarpoq, Akuleriit arfineq-marloraartut. Johannes Groth isertitseriaraluartoq. Målimiittumik erinimik asserneqarmat Aqqalu Kreutzmann aammalu isertillugu. Tassa malunnalaarpoq uku assersuiniarnerat oqaloqatigiinnerit immaqa amigaataalaartut, taamaattumik sassartoqanngitsoortarluni saniliminnik ikiorneqanngitsoortarlutik aamma. Suu, soorlu ataaseq sassarpat taava titarnerup killinganiittoq inissanittarluni taamatut. Suu. Sivisunerusumik iligiittut suleqatigiissimannginnerat malunnarsillattaavoq. Suu. Taamaattoq René Ostermann ilungersorluartuarsinnarpoq. Pingajussaa isertitsimmat Akuleriit arfineq-pingasoraarput. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut. Aamma unamminerup aallartinneraniit Nuuk arsartuminik Taarsiarajuarpoq Kasper Thorleifsen anisimammersoreerluni maannakkut iserpoq nummer 23 kiatilik. Thorkild. Rysgaard. Ala. Thorkild aamma silataaniittalersimavoq. Suu. Teqeqqumi arsartuusarnikuuvoq aamma måleriallaqqissorsuulluni. Aammalu sungiusaasutut inissisimasarnikuulluni. Carlo Lyberth. Suu. Isertitsivoq. Taavalu nateq allarterneqalaarallassaaq. Niperiarallartillugu Inuuteq Isaksen anisitaanngilaq Carlo Lyberth kingusinaarfigalugu tunuaninngaanniit tigummigamiuk. Suu. Pissanganassapput aamma GSS Nuumminngaanneersut aamma takussallugit taakkua massakkut nalunarnermi kikkut uani unammersuarnermi qanoq ingerlasoqassanersut aamma uku una peqqutiginerullugu sungiusariarsinnaanerit matoqqanikuupput taavalu ammareernerini aamma unammisaqattaarneri ingerlanneqassanersut nalunarnikuulluni. Matti Johnsen assiuvoq Nuummiut Uli Jakobsenertaat periarfissarsillualaavikkaluartoq. René Abelsen Petersenip tunillualaavikkaluaramiuk kungasianinngaanniit. Suu. Tassa. Aamma qujanartumik ila taanna kikkut ajugaassagatinneqarnerat nalunarpoq. Suu. Unammersuarnerit pissanganarneranni taanna ilavittuutaaginnarmat. Suu. Qujanaannarpoq. Assut. Taarserlugulu isertitsivoq. Atiaana. Ole Jakobsen. Ole Jakobsen. Tassa aamma Eqalunnguaq Christiansen Norsami arsaqataasussaq. Taassuma aamma soraluaa, qatanngutaata ernera aamma Nuummi arsaqataavoq. Maannakkut isersimasoq nummer 13 kiatilik. Suu, Niels Peter Johnsen. Suu, taanna Islandermiuni akoqarami aamma nukittulaarsimassaaq. Joo. Tassa immaqa Nuummiut arsartuut eqqarsaatigalugit Carlo Lyberth taannaagunarpoq. Sivisunerpaamik timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu kunani iligiinni unammisartuusoq inuusuttuaraallunili timersoqatigiiffik taanna Carlo peqataaffigiuarpaa. Suu, tassa GSS-imiittareernikuulluni Nuummut nuunnikuuvoq, NÛK-mut. Tigummitingaatsiarsimagunarami soorluuna kiataa taliatigut alinneqartoq. Suu. Torkild Røsgaard. Qeqqani agguaasuuvoq. Tassa Nuummiut aamma uani maluginiagassaavoq ukiorpassuarni pingaarnerpaatut arsartuusartut aamma Gustav Ostermann aamma arsaqataanngitsoq. Tassani aamma seeqquujarnikuunani peqqutigalugu massakkut sungiusarujoorpoq, piareersarujoorlugu qanittumi tassa takuara neriuuteqartoq, soorunami usorulluni aamma peqataasinnaannginnami. Neriunniarta ukiup tullianimut piareeqqanerussasoq. Suu, tassa 2019-imiunnguatsiarpoq finalemi seeqqumigut Nuuk taamanikkut GSS-imut akiuullualeruttortoq. Suu. Iligiinnut malugineqaqisumik taamanikkut Kuutak seeqqumigut annerami. Suu. Carlo Lyberth isertitsivoq, taamaasilluni Nuuk 17-eraarpoq. Akuleriit arfineq-pingasoraartut, minutsit marluk sekundillu 30 inulaarlugit amigaataapput muminnissamut. Uani Nuuk siuaqqallualereerami ilimanarpoq unamminerup ingerlanerani arsartut assigiinngitsut isersimateqattaarlugit. Immaqa unamminerni naligiiffiunerusuni isersimavallaartussaanngitsut taamaasillutik arsaqataanissaminnik uani unamminermi periarfissinneqassaajunnarsippput. Suu. Aamma taamaannguatsiarpoq maannamut. Nuuk aamma nersualaagassaapput aaqqikkamikku una målmandi tigooraangaatsialeraluarpoq Mikaali. Taanna aaqqikkamikku målmandi isigeqqaalaarlugu måleriartarnera sakkukitsunnguamik inissilaarinnaqattaarpaa massakkut. Aamma taakkua nalunarsinnaasarput taattu taamatut målmandi aallartilluaraangat arsartutut måleriarnissaq pissanganarsiartorsinnaasarami aamma isertittaqattaarpaa Nuummiut periarfissatik. Tassani aamma nersualaagassaapput Nuummiut. Kasper Thorleifsen isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taamaasilluni Nuuk målinik qulinik maannakkut siuaqqavoq muminnissamut sekundit 30 sinnilaaginnarlugit amigaataasut. Kruut aammalu isertillugu. Uani unamminermi Akuleriit quleraaqqallutik sekundit tallimat amigaataasut Nuummiut team timeout. Allagartaq tunniunneqarami soorunami utertinneqarsinnaanngilaq, aamma takkuitsuulaarsimagunaramikku sekundit tallimaannaat. Suu. Amigaataalersut una. Aamma kisianni suli. Hvad hedder det? Vi skal prøve at se, om vi kan få en af backsene i løb. Nok Kasper, hvis han skal skyde ud bagfra. Du laver første pres. Lad os have to streg ud med René. Eller to streg ud med René. 7 mod 6. Og jo, men ja, 7 mod 6. 7 mod 6. Så Carl Peter ind. Så laver vi første pres for Kasper. Eller? Aqqalu, du er bedre til at skyde ud fra end mig, så du står inde i midten. Marluusinnaapput 2 minutter til søvn. Ja, ja, 5 sekunder lang tid. Kom nu. Tassa maani tunniussinerit marluk pingasut atorlugit Kasper Thorleifsen isertitseriartinniannguatsiarpaat. Suu. Tassa målmandi anisillugu marlunnik titarnerup killinganiittulerlutik. Arsaq. Isinngilaartoq Aqqalukkuluk Fontana aajuna. Ugguartupiloorujussuuvoq arsaq uungalu killittoq. Muminneq nalunaarlugu siggartaat tutsiummat. Tassa taamaalillutik maanna minutsit 10 missiliorlugit qulequtigiikkallassapput. Minutsit taakku ingerlareerpata mumereerlutik aallarteqqileriarpata timersortarfimmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.